Hi, is Misha Dara, is Imani Mail Chula. Bemi diru skillne Imaniachte. Inov, bemi diru skill pas lava. Am Wilsha Vreg. Solachur for Toos la Hachlichter Be, Chaffer, Teav Suis. Caig tú clogad a chahabh a gcónaí agus tú ag immert imánaíochta chun de ceann a chosint. Tá míid chun an pas láva a chleachta, bígí cuaireamach tá na réitóirí chumáid súil géir an scill seo. Bheadh an slitir i do lámh láidir, chas an éire agus búil le do lámh é. Cintig go múlann an slitir idir bus do lámh agus de Vera. Má sibh, an isis tá scill nua againn le chur a bhaim ar fácht na himmartha.